To ten utwór, który przed chwilą Państwo usłyszeliście, ja nie wiem, czy dobrze słychać, czy mogę bez mikrofonu, bo nie lubię. Dokonałam jednak odkrycie naukowe.
Цы, манты, цы, плоть. Ходим прежде всего по використанию Шопена сакральной тематики ораз так званых музыкально-риторичных фигур, которые разом долги не лежат на поверхности, але часто са укрыты в ружных варствах фактуры. Шопен, как композитор романтик, влашне при помощи фактуры часто взмацня эмоциональную экспрессию музыки, которая несет в себе символичный сакральный сенс языка музычного. Для того, чтобы отслонить, о чем властиве хочет, мужчины поразмавлять о том, что Шопен был глубоко религиозным человеком. О религиозности Шопена не пришлось говорить. Его сердечко больше кояжище с парижским салоном, люб патриотизмом человека, змушенного жить с дара от значительных мест. Речь особовость композитора есть сложена и разнородна. Далеко не остальные места в его характеристике становят жизнь религии. Же шпекульно сила религийность композитора увидочнила еще остальные хвиля жизни, когда ослабленный хоробок Шопен дословно до самого конца начал меч при своем ручку каплан. Jeden z pierwszych biografów życia i twórczości kompozytora, Schulz, w swojej monografii, wydanej po raz pierwszy w 1873 roku, opisuje szczegółowo w oddzielnych rozdziałach choroby i śmierci kompozytora. Wśród różnorodnych rysów sylwetki osobowości знайдуємо знамінну виповідь Шульца, що у твори великого музика, вілю місця тилі показує релігійного намащання. Так він тхно вяру глибоко, як у жадну культуру, культуру з нових композиторів. Властиві, працюємо над лектурою Шопена, а прочитала дуже багато матеріалів, то єдине здання, яке в якийсь спосіб дотикати до темату. Його музика показує тиле релігійного намащення. Те здання мене захопило, і я почала багато шчобово бачити твори Шопена. Купила ще на прелюдіях, для того, що в тих утворах влащили до якості квартирці ціла творчість Шопена є показана. Але за ним вручили до прелюдію Шопена, треба повідати о другій стороні. Особовище Шопена, як композитора. З другої сторони, кшталцування особовище Шопена музика дуже роле відіграв його перший навчитель творчих живих. Бендер знаменним відвідчим творчості Баха, він спів своєму учневі милощ до тих музики. Защадок молоді душі жарні не могли бути запрещенных в прошлости. Музыка Баха стала очевидным с наиважнейшим дочным музычным Фредерика Шопена. И от той поры неизменно аж до конца жизни служила ему как гвязда Шопена. В том цели, чтобы зрозуметь, как музыка Баха могла впливати на творчість Шопена, трошечки відслонимо і таємницю музики самого Баха. Конечно, виконання аналізи порівнявчої тематики баховської і шопеновської. Найперше, кілька слов о музиці самого Баха. Відомо, між білим твором інструментальним, яка на себе стала Баха, вносить в собі глибокий сад
яскраво виражали емоціонально стромні відповіді. І повторжальність, і подобне згодність з музикою текста випрацювало скояженьове музичне мишлення, що сформувало в епоці бароко утвару лексикон язика символи, на котрих виховалище музиці і слухачі окресу бароко. Окресльовані звороти музичні з утвареними семантичними значеннями давали можливість більшої комунікативності музики інструментальної. Для того відгук аналогії же штуком ораторійного отримали вони назву музично-риторичний фільм. Часом Бах використовував мелодію не на початку хоралу, лук того його фрагменту, який припадав на конкретний значений текст. Наприклад, зразу увагою тим факт, що мелодія на слова «Вяра пшенує смерть, так що стане з хоралу, Христос лежить в цілому смерті, ораз цьому Бог це достане, можна розпознати прелюдію фізму з другої досушити «Люб Альманди» французький «Хамон». Мотив тим вигляда в тим спосіб. Наприклад, при Альманди французький «Хамон». Через черпіння.
учения Панского покажет, как было громко в этом прелюдии. А также очень важно для Шопена темат очевания и темат веры кварта. В некоторых прелюдиях również уявлена еще збежность тематов с утвором Баха и мелодией хорала, которая отповедает определенному тексту. Один из таких случаев шокирующе свидетельствует о том, что Шопен с определенным сердцем уживал тематов хорала для взмоцнения семантики музычных своих творов. Так, например, шкратковый эпизод прелюдиум Дездур, опус 28, сон тематы, которые повстали на мотивах об вариантов хорала с глубокой подшивы голова до чили. Оригинал этого хорала выглядит в этот способ. Семантика, так звана трещова сторона утвору музичного, приближа музику
języka werbalnego. Wracając do symboli sakralnej, pokażę, jak Bach wykorzystuje figury konkretne, o której była mowa wyżej. Jak już wspominałam, bardzo ważny dla Bacha, dla Chopina jest temat krzyża. W preludziach bardzo często ten temat występuje. Jeżeli go zauważyć, jeżeli zrozumieć, dlaczego on tutaj powstał, to jakby otwiera się odsłania cała reszta. I temat krzyża klasycznie u Bacha na przykład jest w wersji następującej. Thank you.
ще інне символи репертуарі музичні, які я вже вспоминала, це виконує подобання. Ти наче шижа, тут і слишком теж рідну маршу жалоба. Але не тільки тут.
Przecież on geniusz melodii. Dla niego skomponować melodię to żadne. Po co jemu wykorzystanie tej symboliki? Odpowiedź ja znalazłam w jego notatkach. Właściwie to Chopin nie był uzdolniony talentem pisarza literatury. Wystarczy przeczytać jego korespondencję i widać, że to człowiek, który raczej musiał coś napisać. I listy jego czasami są tak
jeszcze po drodze, my czytamy jego notatki. Właściwie to jedyne notatki, które zostawia, gdzie Chopin w sposób języka werbalnego odsłania swoją duszę. Nigdy potem on nic podobnego nie robił, napisał. A tutaj po drodze do Paryża w Wiedniu on pisze następujące. Już dzienniki i afisze ogłosiły mu koncert za 2 dni. A ja jak gdyby nigdy, przepraszam, za 2 dni dać mi mające. A ja jak gdyby nigdy być nie miałam. Tak mnie to mało podchodzi. Nie słucham komplementów, które mi się coraz głupsze mi wydaje. Chce mi się śmierci, podkreślam. I znów chciałbym rodziców widzieć. Dalej opuszczam, piszę. Wszystko, co dotychczas widział za granicą, zdawało mi się stare, nieznaczące i tylko mi wzdychać każe do domu. Do tych błogich godzin, których cenić nie umiało. To, co dawniej wielkim mi się zdawało, dzisiaj zwyczajnym, a to, co dawniej zwyczajnym, dzisiaj niepodobne, nadzwyczajne, za wielkie, za wysokie. Potem w Stuttgarcie jeszcze straszniejsze słowa. Dziwna rzecz, to łóżko, do którego idę, może już niejednemu służyło umierającym. A mnie to dziś nie robi wstrętu. Może niejeden trup leżał i długo leżał. A co trup? Gorszego od dymu. Trup także nie wie nic o ojcu, matce, siostrze. Trup już przestał żyć, a ja już żyłam dosyć. To pisze człowiek, który ma 21 lat. Czemuś żyjemy takim nędznym życiem, które nas pożera i na to nam służy, aby trup zrobił. Widać więc i śmierć najlepszy uczynek człowieka. A coż będzie najgorsze? Narodzenie. I tak dalej, i tak dalej. Właściwie to Chopin uświadomił, że on popełnił największy błąd w swoim życiu. Dla niego rodzina była wszystkim. On bardzo lubił swoją matkę, ojca, siostrę. Ostatnie słowa, które on przemówił, umierając, z światów jego otaczających, to była biedna moja mama. Chopin nie znalazł rodziny w Paryżu. Jego związek z Żorsami właściwie to było próbą, próbą założenia takiej rodziny. Ale próbą nie udało. Żorsan właściwie to nie rozumiała. Ona nie mogła go zrozumieć. I Chopin swoją myślą był absolutnie sam. Mimo tego, że wiadomo, że on nie mógł opowiadać anegdot, różne historie,
przypomnijmy, że dla niego właśnie dźwięk był najważniejszym priorytetem kompozycji. Dalej ja przeczytam cytaty z jego rękopisów metody. Słowo narodziło się w dźwięku. Dźwięk istniał przed słowem. Słowo jest pewnym rodzajem dźwięku. Posługując się dźwiękami, tworzy się muzykę. Kompozytor podkreślał semantyczne znaczenie dźwięku. Znowu cytat. Wyrażanie naszych myśli za pomocą dźwięków. Manifestacja naszego uczucia przy pomocy dźwięków. To wszystko z jego notaty, metody, która była zniszczona, ale na szczęście zostały rękopisy, brudnopisy, które mogą nam przekazać jego myśli. Autor Mieczysław Tomaszewski w książce Chopin i Żorsan pisze, jego geniusz był tym tajemnym harmonii natury, wyrażanym przez równe im wzniosłącą twór jego muzycznych myśli, a nie przez niewolnie powtarzany dźwięków pochodzących ze świata zewnętrznego. Będąc z natury człowiekiem bardzo skrytnym, Chopin, jak zauważyła Żorsan, wypowiadał się tylko swojemu fortepianowi. Duchowe życie Chopina niczym nigdy nie objawiało się na zewnątrz. Stworzone przez nią arcydzieła były tylko niejawne i tajemnicze na wielką wyrazy. Ale wargi artysty nigdy nie zdradzili przeżytych cierpień. Żorsan, jeżeli domyślała się stan jego ducha, to poprzez muzykę dochodzącą z pokoju położonego obok niej na celu. Więc twórczość muzyczna dla Chopina była naturalnym sposobem wyrażania siebie w zupełnie konkretnej, symbolicznej formie. Właśnie dźwięk intonacji muzycznej kompozytor szukał takiego stopnia wyrazu artystycznego, który czasami jest nieosiągalny dla języka werbalnego. Operując melodiami i odpowiednim rytmem, jako słowami muzycznymi, Chopin dokładnie wyrażał, co chce powiedzieć. A dobór środków muzycznych świadczy o tym, że pragnął maksymalnie wyraziście przekazać swoją myśl. Dziękuję bardzo za uwagę. Po krótkiej przerwie zaprezentuję Państwu 17 prezentów ze zbioru Opus 28. Właśnie próbowałam wybrać te preludzie, które najbardziej odpowiadają tematowi, który dzisiaj poruszyłam. I okazało się, że to 17 z 24. 17. Właściwie to wkropienie tych symboli, na przykład jak spadająca tercja, symbol żaru, bardzo dużo. Ale krzyż, kwarta, odblokiwanie, intonacja lamenta, ja już nie mówię o chorałach, to naprawdę znaczące tematy, które warto znać i starać się rozumieć, jak oni przemawiają do nas razem z muzyką.